Kasano kami pa itan iti anak ko, nanang. Pinanawan na kami ti amana. Ala, di ka nagsagit, Judy. Di mo sangitan ti awan serbi na nga ama ti anak mo. Ti anak ko ti pampanunutek. Kaasimat, awan madakkelan na nga ama. Kanyat mabalin mo ngay, no talaga nauman ka na kayo. Nakasapol siguro manan iti sabali ang babae. Talaga ang babaero dahi jay ang lalaki. Nanang. Malala, di ka madalagan. Taaginggat ka ba ulak, tumulong ka na kayo, iti anak mo. Saan kayo abay-bayan? Kat ang tinulong ta, anak ko. Juday, agrubwat ka. Rubwatam ti anak mo, tamapantayo ijay ili. Ni, anya taramidan tayo ijay ili. Umay naktulungan nga aglako ijay pwesto ah. Tasabado ita. Ado ti aggatang no kastoy nga aldaw. Imbag no saan nga agpapaanawa ti anak ko ijay. Ay saan? Tada tay basit apagay ayaman na ijay. Adata mo't amang bantay ken kuana. Nanang. Di ka di agsadot-sadot. Masaapol nga aggagat ka. Tani, agmay-may sakan amang biag iti anak mo. Pinanawan na kayo nga rodon ti ama ti anak mo. Uray ko man umangted iti suporta ti ubing. Agamsaan mo't. Takasano, nagadumot ti putot na suportaran na. Hanggang malala, baybay amon dahi at tao. Nalan, agrupot kayon. Tapno makaado tayo, anak ko. Nung napaturog mo ti ubing, umay naktulungan dito yun ah. Oy, Judy! Na, maturog ka matad! Wakaturturog ak nga ron, nanang. Ay na, bigbigat ngam kasta ti jar mo. Ay na, bumangon ka dita, tao may naktulungan nga agikilo kadagiti nateng tani, ado ti aggatang. Uwan, nanang. Sagmamano, ti may sa kilo nito yung okramanan. Ay, 30 day tamay sa abandel, sir. Mano ti alain nyo? Sige, ikan na kiti upat a bundle. Sige, mabitlaing, sir. Nanang, anya taramida. Ala, tulungan nak amang ibalkot itigat-gatangan ni sir. Ay, madamot na pintas sa balasang akanwa mana. Anak mo? Owen, sir. Anak ko. Sige, ang subyak tumanan. Manipunita, dito yun ti paggatangak itinateng. Ay, nagmayatan, sir. Nagngmaw, jay imbaga da jay alakay, anak ko. Agsublinto ka numanan, nga umay gumatang itinateng alako ta. Uwan, nangag ko, nanang. Ay, mayat sakit to'y blouse ko ita. Ha? Anyat kayo tiyo asawan. Pagbagay ko nga minto'y blouse ko ita, anak ko. Iso nakayawan siguro dahi jay alakay. Ha? Madlaw nga ada kabailan na iti Biag, anya. Uwan nga ron. Asino nga taday dyan, kang taga ano? Diyak man amo. Taga dito'y mula siguro, Takunana mo't nga agsublin tumanan. O di kayat naasawin day ta. Asinaglaang tibalay da dito'y. Sapain ta ti umayagla ko no bigatwan. Ta abagan no agsublimanan day jay anak ko. Sa bali tinadlaw ko kuana ka. Kaslada sa bali akayat nasawan ti panangis-isem ken panagkikita na kanya. Ha? Agkrasamot kanya day jay alakay. Agraraman kayo mo. Tila ibagbagayo. Bakbakutan kayo. Imposible mo't Ay, tawon ko laang ti bumakbakat, Judy. Ngam no tila nga, ubingak pay. Nalalaingak tupay nga agpor maangam sika. Feeling nyo laang day tananang. Assuming kayo mo. Hello, good morning, Manang. Ay na, kung nagtupay ko ta masapa ka nga umay makitsenda ita, sir. Good morning, mo.
Wen, ta umayak gumulpi iti lako yung anateng. Ay, wen. Apay, kasla awan ba't kaduamita? Ayan tayo napintas nga anak mo nga eh. Sumarunudan to iti anak na inton madamdama, sir, ta aglabapay ka no. Ha? Anak na? No kasta, adan asawa yung napintas nga anak mo, manang? Naganak abalasang jay anak ko, sir. Ta pinanawan tinakasikugken kwa na. Kasta ka ni. Agsubliag to nga rod no madamdamaan niya. Ta inakpay gumatang iti ikan di tabangir. Sige lang, sir. Awan problema. Agsubli ka, Urayin ka, sir. Okay, manang. Hustong to no adan jay anak mo. Sige, sir. Naglukod. Jay sabot anak ko ti kursunada na. San sabot asya. Napintas mo to'y blouse ko ita. Sabong-sabungan, kan fitted. Nagseksi ak nga raw iti day to'y asuot ko. May bayat mo to'y blouse ko ita nga medical man. Medyo pinuskol ko pa iti lipstick kan pulbus ko. Hey, sapay ko ba, taatap ko laang day to'y. Sapay ko ma. Tasyak, ti kursunada da ijay alalaki. Hello, ading lapsat. Da kayo matgayam, sir. Naimbag ta na uray kamot lang, aning. Adaytan ko ken ka. Atoyo, nag-grocery ak ngamin itay, ket inlakaman kayo iti anak mo. Kastamatan ka ni nanang mo. Ala, apay nga ikanda kiti kastoy, sir. Nakababain. Nasawa ngamin ti inam kanya, sitwasyon nyo iti anak mo. Pinanawan na kakano, tinakasikog ka. Putno ka di? Uwan nga rod, sir. Nakasaga na ak amang tulong ka na kayo nga agina, Judy. Ngamin, agayataken ka. Ha? Mamatyak launay ngamin, ti ibagbagada. A love at first sight. Ay na, pasensya, sir. Napaanak lang nag-CRB8. Nagsubli ka mo gaya man. Anyat ka tangam, sir. Nagsukat kay manananang. Nangalaan nyo di tabado yung. Ay, di mo mo't ipadlaw, sir. Anyat gatangam anateng. Apay, di ka malamin di tabadom manang. Nalameg ti panawon nita, ngam nakatsyub ka laeng. Ay na, dagaan yun nakot. Ay kan, nairwa makun iti kakastoy a klase ti bado, sir. Kasta? Sige, manggulpiak nga ron iti lako yo anateng. Tapno maibos adagos ti lako yo. Ay na! Thank you, sir. Anya nateng ti gulpin yo, sir. Mabalin ka di, madamdaman ton. Ta awisag ko mabiit to'y anak mo. Tain kami mangan iti restaurant. Apay, siyak ngay, di nak-awisan, sir. Ha? Akit sika ano umay ka manang. Awan problema. Umay ka lata. Sige nanang, da kayong timapan. Tasyak tagbantay di ti pwesto. Sige nga, Rod. Ala, duwatan amapan mangan iti restaurant, sir. Ta itik outan talaangan ti anak ko, kan ti apu ko. Ay, si kalangan tiagbate, tabantayan pa'y laang ti apo ko manang. Ni Judy, ti kayat ko akadua. Itay pa'y lang di kay matagtagari. Apa yan? Nakamisuot kayo pa'y. Kaslada kagurayo. Kay, anya ngay tinagsarsaritaan nyo, iti dayjay alakay, Judy. Ay, agar-aram nga rod nanang. Anya? Kunakman no siya ti kursunada na? Siyak nga rod ka no.
Nagloko day jay alakayan. Impurpur, maakpay iti husto. Gamsi ka magayam ti pagbawigan na. Agam mala. Diyak ipilit ti bagay. No talaga di na kaya. Ti importante, sika tinagbawigan na. Baknang day dya alakay, nanang. Wow, madlaw nga ron abak ng anak ko. Adda ka no business na. Naglugan kami iti nagpinta sa lugan na. Aya? Ay na, mayat nga ron anak ko. Aklonam nga rodan. Ta sigurado, pumintas to ti Biagyo nga agina. No iso ti pakiasawam. Huray lakay ditan, basta nabsog ti bulsana. Ta sigurado, di ka to agbisin, iti sidong na. Pampanunutek nga ron ti masakbayan ta anak ko, nanang. Nagkari ano iso ti pakiasawaak. Ipaay na kano amin nakasapulan mi nga agina. Ay, mayat nga ron no kasta. Ay na, di mon ipaybayag ti panangaklon mo kadkwa na anak ko. Tama nga no makabirong iti sawaling armod na. Sige nga ron. Aklo na kung no sumaron no nga agkita kami, nanang. Oh, thank you, Judy. Di na kong pinarigat na nag-aramkan ka. Basta tay nagado akarim kanyak Marco. Di na kami baybayan iti anak ko. Ipaay mo amin ang kasapulan may. Wen, pag-adalan to ti anak mo, aging ga iti kolesyo. Agyaman nak Marco. Okay, kasano? Agawin ta ni Jibalay may tayam ab mo kay ti anak ko. Amangan no di na kaya taparakan ka ngay. Suportado na jay, tanyaman na pangedeng ko. Isong awan ti rumbay nga pagdanagam. Ala, saysaya atom nga ron ti panakilangan mo kan ni Marco, Judy. Di mo sayangan day tagundaway, taman manon ti kasta. Nagbalin kanton nga instant back nang nukas ano, tabak nang jay pakiasawa. Wen ananang? Uray, medyo nasakit para kanya. Medyo matudok basit to'y puso. Taninamnamak asya ti armon ni Marco ang inkarigatak nga inaklon ti amin. Ta ipagpagapok nga ron iti apo ko. Ay na, bakit kayon? Kastapay lat pampanunutan nyo. Ipabuso yun kanyak ni Marco. Ay na, di mo man matsang ka ulit nga ipagbagaday ta bakit? Ubing pa'y nga ron tirik nakmait. Ha? Isu ano, adagaram kanyak akas kan ni Marco abak nang ay, aklo nag-adagos Judy, sweetheart, is only Floro nga anak ko. Floro, iho, is only Judy. Tiyak balin na may kadwa nga inam. Naimbag nga orasyon, nana. Ha? Ay, di nakawagan iti nana, tagkatawunan tala siguro. Nana, kunak ta nobya nakakat nga rod ti amak. Ha? Uwan mo't ngamin, Judy. Mamapay kit di ko ba, tiyawag na kan. Ay ko, isan pa'y lang Marco. Tasan tapay mo't nga agasawa. Sige nga rod papa. Nana Judy, panawan kayon, tanda pa'y papanak. Sige, iho. Baro pa'y dahi nga anak mo, Marco? Wan, awan pa'y matyam amo na anobya na kanyak. Apay nga tangay ka nagtaarmot. Wano napili iti babae nga arman na. Yak amo iti na anak ko. Paglaklakay samot ten na baro. Angam, kasla man nagbabain mo't ngamin. Di nan samot ang mo tagaram. Sayang di kinataer na no agbaak. Ay ket makamo mo ten ano kaya't natagbaak. Yak mabali na pilitin ng mga sawa no talaga di na pa'y kayat. O anya, sweetheart, itulod ka ni Jibalayo? Maturog ak sa diti balay yun, Marco? Sigurado ka? Ang mga no sa pulin na katianak mo? Saan? Tadamot ni nanang kwa kadwana? Alakad, makamukha nga ron, Judy.
Floro, inyagan kay tigatas mo, intimplaan ka. Ha? Ay, agyaman ak nana. Mabalin ka di nakawagan iti nana tao bingak pay. Agkataunan talang. Ha? Ay, kwa? Pasensya kan, ngam respeto kla dayta. Ta nobya nakakat nga rod ti amak. Basta Judy kunam kanyak, Floro. Aywan, madamag ko man lang. Awan ka di pa'y plano mo ang mga asawa? Ha? Eh, Madlaw ama nagbabain ka, Floro. Siguro, mabain ka nga agaraman niya. kwa? Amom, awan maalam iti bain-bain. Pagbalinan na kalaabaak day ta bain-bain. Sayang ti kinataer mo no di ka mga sawa. Masayag ti bukot mo, wen? Saan Judy? Amang ano makita na kani papa. Kat anya pa ti panunutin na. Di ka madanagan. Nakaturugan ti amam. Diyak pa'y ngamin makaturog. Iso arimwarak pa'y laang. Ha? Ay sus! Ado ti lami isti bukot mo Mabit lang, wen. Inakalaan tay lana. Ta iso ti pang masahik kan katane. Ado ti lami isti ti bukot mo. Ha? Kaya't maamasahiyak ti bukot mo? Ay, kat makaamo ka, Judy. Nanang, uray sublatan yun san ni Marco. Sublado na sasawam mo. Jagayam kayat tila kaya pakirelasyonan. Wano pakiasawaan. Diyak kayatan ni Marco. Sina ako. Anya? Apay ngay. Sapay inaklon mo. Inaklon mo pa'y kat nga rod no sinaam mo't lagayam. Kamamiris ko mga minadyak gayam kayat tila kay. Anya? Ay nagluko kan. Kad naimbag ano kayat nak ni Marco? Ubing samot ti type dayjay. Kat ilakad kayo ano kaya iyo. Ibagak ta ibawing nakada kayo ti panagayat na kanya. Kasanod no di na kayat. O di sayang ni Marco. Imbes mayat ko man ti Biag mo kan kuana. Di kay madanagan. Baknang matlaang ti pakiasawa akto. Ngam ubing nga adayo ngam ni Marco. Di na kumamat sinaan na, Judy. Ayan niya ka mo din. Pinangnamnaman naklakadi iti awan. Sorry talaga Marco. Saan kagayam ngay ayaton? Apay nga ron ngay naklunak. No sinaan nakmatla adagos. Sana bale. Saan tapay mo't ang nagkasar? Di mat ado nagita arapapta. Agkasarta, kalpasan na. Agipatakder tayo iti sabali abalay tayo iti anak mo. Saan nun? Lipatan mo day tang arapaap ta, Marco. Sorry talaga masapol nga agsinatan. Kano kaya mo? Ibawing mon kanina ng tiriknam kanyak. Ha? Nabayagan akas na katinak. Isulangan ti pakasaram. Agyaman naktapinatgam ti awis ko, Floro. Apay ka di, Judy. Ano di ko na mapagsaritaan ta? Kwa, amok ngamin aman nagbabain ka, Floro. Amok kayat mo matan ti maadaan iti nobya. Saan? Ha? Ang sakbay na. Kaya't ko pa nga ibagaan nagsina kami ni iti amam. Kat nawayaak manan ita. Ha? Apay nga yan, nagsina kayo. Sininaak ta. Sabali ti kaya ko. Ha? Kat tangay mabain ka nga agaram. Siya kung tagaram kan ka, Floro. I love you. Apay kasta ti bagbagam, Judy. Amok nga damo pa nagustom kanyak. Aminam day ta. Tanadlaw ko day taken kay di damo ta tinagkita. Ha? Kwa? Please, Floro. Aklunan na kun, tay kasar na kun. Ay ayatun ka. Sikati kayat ko pakiasawaan. Saan ajay amam? Nana Delia, tsak mo tin makikita dila kay anubyo ni Judy nga anak yaw.
Nagsinad ang aminin, balasang ko. Anya? Ay la, nagbit mo tay. Kaano la edi naadaan da iti relasyon? Jakman ammo iti dayjay nga anak ko. Sapay baknang sa kano jay lakay anubyo na. Uwid nga rod, ngamay. Jak ammo iti dayjay a Judy. Agal na ala ti panunot na. Di mo't umuumayan ni Marco ijay pwesto anak ka. Napasakitan sa ngamin iti husto. Umay tumutla ang dayjay nanang. Sana balay tayong bagak-idikan kwa na akrasyo. Patya kasarungkaran na kay to dayjay. Sinayang mo ti gundaway, Judy. Imbes abumaknang kan pinaluspo sa mat. Di kay kadi madanakan. Tabak ng malaang di mga sawan to kanyak. Oh, asino day taaya? Basta, mamuan yun to. Ibagak to no da kami, nanang. Hi, Aning. Ha? Ay, mabigbig kayo asar. Ta kayon samot tay nobyo idin ni Judy. Akaaruba may iti pwesto na dito'y palingkay. Well, siya nga ron. Siya akong gumatang lita pwesto na tayo nalilaw nakmat da dya, Judy. Ha? Dito'y pwesto, ti kayat ko apagkatangan, Aning. Ha? Ay, mabalin lata asar. Damag ko, balo ka. Putno ka di? Uwin sir. Awan pa inobyom? Narigat ti pa nagbiag itan sir. Jakon makiasawa. Mabalin ka diti, agarem ken ka, Aning. Kursunada ka ngamin. Ket agbirbiro ka kitya sawaeg. Tay napudno a babae. Saan amanangan lilaw? Damag ko ngamin anasingpet ka kano, Aning ko. Ha? Ay, dayjay ni Floro. Rimwaran manipod di tayang tinegosyo da. Surutak man. Kasaritak manan. Ay, papuskulugan ti rupak. Tapno matin nagtirik nanan kanyak. Oh, nabayang ka ka din nga gulkuray, honey. Sama to na yan. Sige, makanta ni Daddy ko, Jeff. Ala, Okay, honey. damag kayang karelasyon na. Hani na dayjay. Pada na mo't alalaki. Bading nga ta ni Floro. Anyat pampanunutom si ka Judy. Ay, jay lalaki amang ikasar ko makanyak Napurnada mo, nanang. Anya! Anya nga, di sinayang mo ni Marco. Ay, agsubli ka ken kwa na. Ibagam nga urnusen yun ti amin kada kayo. Jakmut ngamin maura yun asarong karnak. Ken sabali pa yun, ti paggatgatangan na itinateng. Ijay kaabay ta pwesto. Kababain samot. Ay, tiamok ngamin ka kaya tenak ti lalaki kayat ko pakiasawaan. Saan magayam? Kunak naman nagbabain laeng. Isu nga awan nubya na. Isu asyak ti nagparik na kenkwana. Ay, pada na magayam alalaki ti kaya na. Nanadilya, umay kayon to intun kasar ko Ay no kasta, makiasawa kan balasang ko. Sino nga iti pakiasawaam? Ay, ni Marco nga ex-jay anak mo, nana. Anya? No kasta. Kababain man nga ibaga, nana. Day tati agpayso. Awan mo ti plano ka mga klon kwa na iday. Ininot mo ten, natin nagtirik na kwa na. Isu nga ita, ikasarnak ka noon ni Marco. Ay, nagkasat ka mo ten balasang ko. Alakit, congrats Nukulada nga awan, di ka makawawa. Judy, apay ayang ung tamanen ta anak mon. Ay, kasano? Sana makawawat. Ada nga mini pagpagatang na kawan ngor may gatang. Ay, si kantumot ngamin.
No di mo kumasinинaan ni Marco, sika kumaitan, tinapintas ti Biag na. Huwag nga rod Nakapapal jakin kuko iti kabay tayo apwisto. Nagmayatang ti Biag na iti sidong ni Marco. Di lagpas pasyar tararamidon da. Sika mo ngamin, di ka nagpampanood. Nala, baybayan yung tinapalabas nanang. Talaga siguro asan ada kami ti agkagasat Tulungan dakit nga agdiskitar iti kwarta nanang taga-brodak man. Bantayan nyo ti anak ko. Tay karigatak ti manggad iti sabali apagilyan. Nanang, asino di lalaki nga naggapo ito'y balay? Ni Ande, umay na kumakano pa siya rin ni ading mo atina. Ngamawan mo nga ro, adda na pananda. Kadwa na dagiti kagayom na. Nikat, imbagayo kumaang asyaklad tanti pasyaran na. Pinaawid yu pa'y laang matjeta Kano ni ading mo nga ro, ti kayat na pasyaran. Kababain mo't ano ibagak asikati pasyaran na. Ay, nasurukan nga 30 titawan ko. Apay, hang kayo nga madanagan nga awan pa'y laang ti boyfriend ko. Kat adan tulat ta, anak ko. Basta guray ka lang. Ay, masapul nga makaboyfriend ako, tani. Kumbutan da to'y matres ko. Ay, kasano nga makaanak to? Kanayon matla ang gamin nga ni tinati kayat da nga pasyaran. Padasanda kumamat ngamin ati mang pasyar kanyak. Ta sigurado nga hang ko nga paayan isuda. Nanang, apay, nagkapon dagito'y nagaduan natin. Adda pa ikan. Intad ni Ramil anak ko. Nakaturog ka pa'y mo ngamin itay bigat adim magas ditaw Nasapad ang ngamin anapan nagburas iti mula daan natang. Ikan yung tungarod ni Antilita Taditay maibus amin dagita. Sigurado malungtot lang ti dadduma. Alang araw tagudwa ak dayta nanak ko. Ay nagyamanak dito'y natang ngayon padawat mo ati na balasang kao. Siya pa'y nagngin natin natang ita. Naimbag ka na kayo at kanayon kaya makalibre iti natang. Impadawat dalaang mat anti. Isupay mat amasida Nang runan no kastiya kapurus. Naggasat ka kadagiti agararam kang kabalasang kao. Apay awam pa'y tinapilim kadakwadang aklunain. Ay, kwa, anti. Ni manang mo kumaaliw na ti umuna makiasawa. Ngamawan sa maure may siya nga agar-aram kang kwana. Awan nga rod, anti. Mayat kumaata ni bumakitin abalasang. Nagalas mangamin ti ugali na Jacob Samaw. Iso nga awam mayat nga agaram kang kwana. Ni, da kayo matgayam tatamando. Apay, anyat masapulyaw? Mabalinti pumasyar, Leona. Ay, sige. Umunag kayo. Anya nga data bit-bit yo. Manok sa matgata. Ay, wait. Native ang manok o atoy. Ay, agyamanak tatamando. Ay na. Prangka ang kayon Awan matinam na mayo kanyak. Tauray no, kasto nga bumakat akon nga balas angkat. Adamat lad takar bangak nga agpili iti pakirelasyonak Kat kayat ko kumangatay ububing. Di ata kapigpig saan na pailaang mat Ha? Uwan tatamando. Basta dun kayo thank you lad tayo tunitib nga manok. Ay, saan ba't asikat ipasyarek? Niti namat, Leona. Ha? Apay apinanawam ni Mando ijay salas ngagmaymay sa. Ni kanumat gayam tinati pasyaran na. Binastad ko pa'y mat. Tataam mo katsyak ti arman na. Ay, nabain anak pa'y. Kahit nangalaam nga rod di tabit-bit mo amanok. Intid na Alaan nyo, sakbay nga ibabawin Mala, ingka nga rod pa'y kasarsarita atani. Awan pa'y ni ading mo. Imbaon ko nga min ijay ilay.
No apay mat ngamin nga mairanran nga awan ni Tina no kastoy nga adamang sarungkar kanya na. Kasla iranran na namat. Wenno saan, ibagamlatan abaliwan nanto ti sumarungkar. Tamangan numabayagan ni ading mo. Kanya nga oras no sumangpet ni Tina Alyona. Ay, sigurado nga marabyan day siya, tata. Tana kay sinarak ngamin iti boyfriend na. Ay kunak man no awan pa'y nobyo ti kabsat mo. Adan, isungahan yun nga ulitan ti pumasyar itoy. Tawan mo't lang ti manam na mayo. Kan may sagwa po, kan ubing pa'y ti kayat ni ading ko. Saan nga lakay nga sumagmamanula ang tingipan na. Ay agawidak nga rudan yun na. Sige nga rod tatamando. Ay nangikam ngay iti manok nga nyawat ko ken kabalasang kaw. Ay, parpartian na anay nanang ko. Urayam ata, makisida ka. Naimbag nga oras mo, Tina. Mabalin man ang ti pumasyat. Si kamot gayam Ramil, sumrat ka Agyaman na. Ala, agtugaw ka ta mga lak iti merienda. Uray saanan. Kaya't kala makita. Ket agyamanak ta nadanon kamot lang. Awan ka ngamin tunggal pumasyarak. At kanayon animanang mo alyon at imadandanon ko. Ne, ada ka matmanan, Ramel. Wen manang lyon na. Ay natin na, ialam ko mamat iti merienda data bisita ma. No siyak ti akin bisita ita. Automatic nga da Diyos kan tinapay na. Ay, mabiit lang nga rod tayalaan ka iti merienda Ramil. Ala, saanan Tina? Sige kit din, mapangkanti na. Siyak pa lang ti mang entertain ken ni Ramil. Sige manang. Adda nga minsan sadot data nga kabsat ko. Masapul nga ibagbaga amin nga aramidan na. Ha? Kasadot nanto pa iti agdigos no daduma. Iso nga danglit na. Apay mo maangaw. Saan mat manang? Ay na, barado siguro datagong mo. Ngampud no ti ipagbagak Ramil. Iso nga ibawing mo lang ti reknam kanya. Nagagatakmat, nabanglo akmat. Angutam ka di dato tangad ko. Manang lyon na. Inya si dagmumutan ti tangad mo kanyak. Nabanglo ak, di ba? Ha? Nagdardaras matan apimanaw ni Ramil. Di na pa'y ginaraw tuin sa ganak a merienda na. Apay hamungan lang agdimbaga na aya nga ada ka nung arod papanan na. Ha? Oy, Tina, pili am nga na imbag ti pakiin na yatam Saan nga gaputagwapo kat tutupamatan nga dagdagos. Paliiwan pa iti ugali na Jak pa'y mat inaklonday di Ramil manang. Ibagbagak lang mat Tama nga no, inton sumarunok at madamag kulangan nga duwa kayo gayaman. Agdamag ka pa nga muna kanyak. Bago nga mga klon ka kadagit agdat-daton kanyam niya. Ha? Nanang, apay nga taatunggal at dagandat nga agaram kanyak. Katkalpasan ti sumagmamano nga aldaw apo masyarda. Di damot patuluyan nun. Adda nga tadida na gustuhan kanyak. Mas daawak mo't nga rodanak ko. Gamnimot manang mo alyo na ti kanayon asumangsango kadakwada no kasjay nga awan ka dito'y balay. Nanang, No siyak amaysa, no pagpilyon nak no asino ti magusto ak aparaken ka, ni Ramil kuma, nasingput day di abaro. Ay nanang, nasingpot lang iti damo dagita. Ngaminto nagbaybayag rumwaran ti punong augalida. Apay ay nga sugsugsugan yun iti na nga makiasawa. Ay naanak ko, ibagbagak laeng ti mapalpaliiw ko kadagiti sumarsarong kar dito'y adim. ay nananang no siyak awan magustuak adakwada. Ni Andy madlaw amam martek. Agat arak no kasya sumarungkar. Nila kay mandumit laklakayanan. Saanen ama kaputot. Kat ni Ramil nga nasingput day di abaro. Awan makunakken kwa na. Aho! Haan nga mapagtalkanday dyan, nanang. Madlaw nga damat pa na gusto na kanyak. Ha?
Mangkita ka langan iti sabali. Kan may sa ubing kapay mati na. Ang kangaganat nga makiasawa. Ay kat bay ano kayat nanti makiasawa. Awan mo dakas na anak ko. Basta pilyon na anaimbag ti pakiasawaan na. Basta jak kayat nga una anak, tina. Pauna anak pa'y nga makiasawa, santo si ka. Ni, kunak no asino ti masabat ko. Da kayo umot gayam tatamando. Nagkapuan nyo. Ay napanak man gimatang ni ta tersinan ni Antim Alita. Damag ko kat adan boyfriend mo. Sayang, padasag kumapay lang nga ipalapal to'y ayat ko ka. Ang mukunan ni Manang mo alyona nga adda ka no boyfriend mo. Ha? Okay lang matit day. Sumapulak lang nga ay ti sabali apa kay karyanti ayat ka. Ni Manang Luna, diyo ka di kayat tata? Ay sanag, mangkita aklangan iti sa balay. Loko na niya kamsat mo. Basta din nakanukit din, kat saan mo't nga iso ti kursunadak. Makapaisip na niya kamsat mo, Tina. Jak kursunada ti style na niya kamsat mo. Amom tina, damag ko dadadaulan na kanimanang mo kadagitagar-arum kan ka. Nakadamagan nyo, ante? Ni Andy di tamyanan. Ibagbaga ka no ni manang mo asadot kang agdigos. Kanagat ang late ka kanaw. Anya? Ay, una yun ni Manang. Nakababain matikas na nga ibagbaga na may papankan niya. Ay na, si Kantupay ti pagsasaritaan nagiti babaros dito tersinak. Nukas di nga agraranada ditoy. Gapoy ti ibagbaga di kabsap mo kadakwada. Sumit lagayam nga awanin ti mang sarsarungkar kanya. Umapal siguro ni Manang mo tabumakitan na balasang. Ngamawampay uray may sang agaram kang kwana. Unangam saan kumamat arumbang adadaulan na kadagiti tattao, anti. Takababa inti kasding ibagbagana. Ay, wang nga raw da balasang kaw. Kabsat nakapay mga raw. Tina, adamadmadlaw ko kanya ma. Anya day tamanang. Manual dawan nga hanak nga kasasao. Apay, anyat basol ko kanyam. Apay mat akas dingay ti bagbagam kadagiti agar-arom kanyak Manang. Daddadaulan nakmat gayam kadakwada. Ni, anya ko matadta? No talaga matlang nga sincere na gijay nga lalaki. Ura niya timang mangagda kontra kanyam. Handa nga ikaskaso. Iso nga sinsinan ti panagaram da gijay kanyam. Manang. Amo ka? Ada matrek nam ka ni Ramel. Nga mawanan. Mga sawa ka nun iti mabiit. Ha? Masurunak matitida dya nga Ramel. Nang sirpatkit din iti sabali. Hangag pampanunot. Hana nga mo tagpili iti babae nga asawa na. Ha? Napempen. Tasak matlang ang dayjay. Nay, apa yun Tina? Kasta unay apa nagdalos mo dito'y balay. Adda ka di manan sa nga ilaym. Nabayag mo ten nga awan sumarsarungkar kadagijay agar-aram kun ka. Kasano asarungkaran dakdagijay? Kutpadpadaksen nakmat ngamin ni Manang kadakwada. Asino pa'y ngay timayat kanyak ita? Apay nga rod, kasta unay apa nagdalos mo dito'y balay. Kinapudno na Nanang. Adda sumarungkar dito'y balay. Boyfriend ko, may sa foreigner. Anya, nukasta, adda nobyom, kat foreigner pa'y. Nanang. Amo ka din ni Manang mo dayta. Saan Nanang? Jak imbagbaga. Makigtutulatan no makita na sumarungkar dito'y balay. Ni, Nanang. Asino dyan sa nga ili tayo? Foreigner samot na dyan. Ay na, imbagta simbang kan Luna. Umay ka, tayam amo na takano ni ading mo iti boyfriend na a foreigner. Boyfriend? No kasta? Boyfriend na dyan, Nanang? Ala umay kan, takasangsangput mo't laang tinobyo na. Nagsinnaruno kayo la asimbang pag.
Ay, agora kayo. Agpraktisak pa mat nga ag-Ingles Hangko nga amo ti agsaway ti Ingles. Ay, amo yung jak amo data. Kat uray karabaw English ditan Day nga rod ti problema. Ore karabaw Ingles hangko nga amo. Yes, urno lang ti amo nga isungsungbat. Willie, honey, they are my family. My nanang Lourdes or my mother. And my manang Lona or my sister. Oh, nice meeting you, Nanang and Manang. Welcome to our home, Willie. Oh, thank you. I hope we get along well. Right, Leona? Ye. Ay, panawan kayo pa ta. Ay, nakagluto iti pagsasanguan tayo. What did you say? Yes. Ay, Tina, i-translate mo man ti ibagak. Ibagak mahang kung amo tag-Ingles. Ay, mabisin ako na nang. Iumayandak man iti kanak ito lakot ti balay. Anya, apay anya ayati kukuom dito yanak ko. Itay-pay lang ay ayabanda ka amangan. Di kamot imay simango. Nagbayag tumat nga pumanaw dati na iya kusina. Hanak nga makapangan ijay ta baka kasarita nak je foreigner. Anya nga iti isungsungbat ko. Ang kung aron nga mauawatan ti English. Karkaron no foreigner ti agsao. Ang nga mauawatan. Kanjak pa amo ti agsao iti English. Nakapanaw dan. Napanimpasyar ni ading mo jay nubyo na. Ingka mga nun. Ay, gusto nga rod. Ay, mabisi na nga talagan. Itay pa lang nga agsarsaraaw dato tiyan ko. Leona? Ay sus, umasidig manan kanyak data nga foreigner. Ay, likak lang nga rodin. Umasidig pa lang. Anyat ibaga na nga taya. Wano, crush na kit di. We're having breakfast. Wanna join us? Yes. Ay, no. Oh, why? Ni, nakariing ka ba't gaya man manang? Ala, agtugaw kan tagsasangot tayo amangan. Sapay ka na yun nakabirbirukan ni Will tunggal panangan. Di kamot ngamin makisangsango kada kami. Anak pa nga mabisin. Umuna kayon nga mangan. Nagwapo jay boyfriend ni Tina. Kan madlaw nga baknang. Ay, imbag pa iti kabsat ko. Nakabingwit iti foreigner. Siyak sa mati kurso na da jay boyfriend na. Kanayon nga umasidig kanyak. Ay, mayat kumano upayak day jay nga foreigner. Imposible nga han nga ma-turn up kan ni Tina. No ibagak nga lalaki ro ti kabsat ko. Kasano nga mapadakas ko? Kat hangkumat nga mo ti agsaw iti Ingles. Tina, aginggat ka ano yung agyang kayo ito'y balay iti nubyom. Makalawas pa'y manang, apay ka di. Apay, talaga nga sigurado kan kanya na. Nagwapo mat. Anak ka nga tanga isukat. Kanhang kayo nga agbagay. Nagtaar ngamin nga perme. Adun to pa'y timang ibagbagang agbagay kami kanumanang. Kon ko nadala ang mata. Ayun manang, plano min ti agkasarkin ni Willie. Ha? Ni, di matimbagak nga pa una anak pa'y. Awan mo't nga rod nobyo manang. Kasano apaunaan ka ngay? Kan kaanon to pa'y ngay? Kat dumtang tulad ta ha? Basta ang kukayat nga umuna ka nga makiasawa pauna anak pa'y ko na. Ni, aday tamanan. Sige, rumuara kon. Inakagistang pa store. Di mo kano kayat nga agkasarti kabsat mo yun Insulto mat ngamin tararamidan na. Kunak mat ngamin nga pauna anak pa'y. Kasano nga rod apaunaan na ka, kat awan mo't nobyom. Awan mo't umay agarom ken ka. Diyak amo adag ita nga lalaki. Di damat makarek na. Manang Leona. Ni, aday tamanan. Ay na, umay manan makisaon. Hangkwa mo isungsungbat ko.
Palubosam ngamin idan nga agkasar. Tapno makapanaw dan dito'y balay. Tapno awanan ti pagbutbut ngam akasarita iti Ingles. Sige, wanan nanang. Pagkasaran tayo isudan. Manang, nalpasan ti kasarmi kini Willie. Kat agyang manakta na aklon mo matlaangin abayaw. Ay, anya nga rod ngay. Ay ayatamat ngamin nga ko nam. Awan mabalin ko Ay, pasensya ka matan akan niya, Tena. Kinapod no na, nagsakit tinakom ko kan ka idi. Idi na amwak dagiti imbagbagam ka dagiti agdatdaton kanyak manang. Ngamjak tinarakan day ta sakit tinakam. Inwaksik matladagos. Thank you nga rod Aklo nakmat. Apalan ka nga tani bumakat akon ngam awan man lang mati uray may sa nga mailawan kanyak nga agaram. Ngam ka. Nagado ti agar-aram kanyam. Kat nakabiro ka pa yan iti foreigner. Iso nga sorry no nyaman tinangnangag mo kanyak idi. Promise, agbalbaliwakon. Awanan iti Pilipinas dati na nanang. Un nga rod makaipakawa mo ti kaawanan ni Tina dito'y balay. Kumusta dangatan ijay abroad? Nasaya at kanumat nanang. Kalkalpas mi nga nag-video call kay ni Tina. Sapsapulan na katadtay nga marimwar kayo ngamin. Kasta aya? Ibagbagak nga ron nga ibiro kan nakiti foreigner ijay. Anya? Ada ka no irito na kanyak ngam nagpukaw kit din jay signal. Iso nga naputadan ati pa nagsaume. Urorayak nga rod. Baka umawag manan. Hello Tina. Anya ngay. Ada na sa pulam nga mabalin mo nga irito kanyak. Naputad mo't nga minti pa nagsarita ta itay manang. Adda ati maireto ken ka ditoy. Agbirbiro kano iti asawaan na. Kati kayat na, kasmetla kano kanyak a Pilipina. Aya, sige siya kun. Ibagam nga araman nak. Sigurado ka? Ang mga nudi mo kayat, lumakay nga minin. Uray lumakay idtan basta foreigner. Sige nga ron, taibagak to iti katugang abalo. Ha? Katugangam? Apay, awan sa balen. Nasingpot ti katugangak manang. Aho? Kas ano datangay? Alangan nga awagan nak to iti mame. Aho? Uraw awan mat Kuturay manang tulata at iyawag ko kanya. Aywan niya. Sige man nga rod. Kano nga agawit kayo ngay, tay kuyog yu data nga foreigner. Inton umay atawin manang. Ngam, hanyo nga ibagbaga ito'y lugar tayo nga katugang am ti iritom kanyak niya. Tani, kabablain! Nay, bagong gupit ka matyo na anak ko. Kun impasimpampay day tanasamak akiday mo. Wala nang tani. Iti mabiit kat sumangpatan ti iritrito ni Tina kanyak nga foreigner nga katugangan na. Ay talaga nga agawid ditoy. Uwan, katsak lang ti gagaraan na. Iso nga umayid to'y. Ay, ni Tina ti umawag. Hello, Tina. Manang, saan kami ang matuloy nga agawid? Ha? Ni, apay nga sapay nagdalusa ko nito'y balay. Awanan manang. Natayon ti katugangak nga iretreto kan ka. Naatake. Anya? Apay ngay? Beltran, Aldawan. Apay, di ka mapanagtrabaho itay anak ko. Ay na, aldaw man gaya man. Jak pala na ipapas ti maturog. Ngam agsapa maran. Sumrag ka iti trabaho mo no saan. Sumragak Sayang mati aldaw ko na jak sumrag. Bumangon ka nga ruda na anak ko. Agmurmuray kan, tamangang kan no madamdama. Nakaluto ako. Ngayon ay ti kasti apyag. Nagrigat nagbali na pobre. Tano di kag trabaho, awan pangalami ti kanam.
Naimbagpay ka dagiti babak nang ka nagmayat ti Biag da. Uray saan da ngagtrabaho, agbiag dalat ta. Ang no da tayo apobre ti saan ngagtrabaho, awanan. Maulser tayo. Ala, anusan ta at ibiyag ta anak ko. Anya nga ikat saan tamat nga rodabak nang. Kaano nga tama ta bumaknang tayo nanang. So adyak mga asawa, ta kastoy mo ti panagbiag tayo. Lumakaya ko na baro ngam awan pailat asawa. Kat mga asawa kalata, ano kayat mo anak ko? Basta nagagat ka ngagtrabaho, mabiyag mo ti pamilyam. Manjak nanang. Mabuti nga kiti responsibilidad. Tanda ni Jack to, may mapakanan ti bagik. Mangal alak pala ti pakanagmad. Ay, saan nanang? Ay, nagpunod. Wan nga raw. Imulagat naman ti init nan. Di tayo mo't mabalin ti aglinang, ta nakabantay ti bus tayo. Un nga roda, agkanta ka man kit di manan Beltran. Pangikat iti banog. Oo. Tangdanan dak agkanta ak manan. Un, ikanda kay ti pang merienda pare. Agpasaw. Un pare, ipangakat mo man tay Ilocano akantam. Agkanta ka, tay i-video ka. Ay kayo na. Dahil talaga ayam. I-video na ka raw. Ang mga makita na kanibos nga agbidbidyaw. Saan? Mabit lang mo. Pimanaw ni boss. Alang nga raw. Itan biag ko, ti oras na danunen, ti inak isisina, panawan kan. Dawat kuket, di ka kuma, lumlumda. Pare, kita ang tay video mo yung upload ko. Ha? Apay, inyapload mo aya? Un pare, katni, nagadumit ti views nun. Ha? Ay, ungan peso. Talaga nga ag-viral day ta. Ta napintas nga min ti boses ka, pare. Diyak nga rod ninam na mga ag-viral to'y kantang pare. Ado nga minti nang i-share. Nay, mayat nga rin ba? Sumikata kung ano kasanaw. Agkantakan to pa'y pare. Tay-upload ko man nun. Ay, sige Basta tayo pang merienda ka. Danag mo na yan. Beltran! Ay na, Beltran! Ayan mo! Andag dito yung kusina nanang. Agkap-kape ah. Ay nanak ko, ayan. Sikat ka mo, kaya mo. Kada adda masabat kong amamok ijay ili itay. Sikat idamdamaganda. Idayaw dati panagkanta manak ko. Wan ata, impusmot ngamin ni Jobo at Tumboy di kantak. Ang amti kamalina. Imbaga na pala construction worker akmat. Basta mo tinsurat na itipos na. Singer na construction worker kunana. Mayat ket di anak ko. Agbilib dakan ka. Wan mat ka diya. Ngam nagadon tinyaplo ni Jobo akantak. Pagkukwartaan naksamot ka na di atomboy. Manulap itid na tangdan kung agkankanta. Pang meriendak lang. Adda ngamin mangmangag ko kahit. Mabali na pagkwartaan ti panag-upload iti video iti social media. Ha? So asyak langan ti mang-upload iti kantak iti account ko. May mayat pa'y. Pare, agkanta ka man. Ta-videoan ka. Ado ti request pare. Saanan pare? Nagkantak man. Siyak ti mang video iti bagbagay. Ta iti account ko ti pang-upload ah. Ha? Ay, kato na pare. May mayat man na. Sige nga ron. Agkantakan to. Ta ado ti mangururay iti sumaron akantam. Ado ti fans mo pare. Wen, amok na ita pare. Kastoy gayam ti feeling ti sikat. Kaslaak artista ni ti panagriknak. Esos. Agsasaron nun nagitagchat kanya. Ay, pilyak tayo napipintas. Tayo suda lang ti replyak. Bay amo na kita babakit kan lalakay. Ignore ko na kita.
Nagitay chicks laang periplaya. Beltran, Ramig, apay, di ka pala matulog. Makarunrun ka cellphone mo. Diyak makatulog anak ko. Ay, sige, tarumarak pala ang nanang. Mapanak di balkon, tapno saan kayo ang madisturbo. Hello, Beltran. Ay na, nagpintas na talaga ti boses mo. Makapainlove. Ha? Kat, kumusta ka? Ay, kastoy Nasaya at mutlat ta. Uray kasano tirigat ti panagbiag. Ay, Wan, ada ka di wayam intun bigat? Awisan ka kuma. Ang damot trabaho ko na sayang mat kami ti maswildok no aglanganak. Mano ay ti sweldo mi ti may sangal daw. Aglangan ka, bayadak ti may sangal daw mo. Sika makaamu ka. Agsarak ta intun bigatan niya. Kaya't ka kami na makita iti personal. Inta mga nitirwar. Kalpasan na, inta agpasyar. Ha? Ay, kwa? Awan mo't kwartak. Siyak di makaamu iti gastusan ta, Beltran. Di mo pa kadanagan day ta. Ha? Ay, ala Makaamu ka nga ron, Noemi. Pasensya, Noemi. Medyo naladawak. Okay lang, Beltran. Ay na, nagpintas na talaga ti boses mo. Uri saan kang agkan-kanta, makapainlove-love ta. Ay, main inlove ako. Awan rakas na, ta awan mo't nobiak. Si kakidi amangan mo ang nobyo, wano asawam. Single itan, Beltran. Aday di nobyo nga nagsina kami. Ang sa anak agwapo. Imposible akayatang nak. Sana balen, ha? Tinapatag, gwapo ti boses mo. Makapainlove ngamin ti panagkankantang. Ay, gayam. Apaman ang malpas tamangan di ti restaurant. Agawi ta iti balay mi. Yam amu ka kanag iti tadakkel ko, well? Ha? Nay, kababain samot. Sana kabaknang. Awan ikarakarit ko. Basta agawid ta iti balay. Proud akla unay nga minamang yam amu kan kakanag iti tadakkel ko. Kabagays, kanayon samot na narumor ni Beltran nga anak naw. Kanayon na makita nga agpailik at nukwa. Wan nga rod kabagis, addan sa mapan na sarsarakan ijay ili. Asino nga'y? Diyak amo adumot dagiti fans na ang mga wawis kankwana, iliblibrida. Fans na itay. Iti panagkankanta na iti social media adu ti maayatan iti boses di ka anakam. Ayun kaya man niya. Nalaing nga may nga kanta jay ka anaka. Italang met manad nga irwarna na jay talentuna. Wan nga rod inlumlumeng na day chay at talentuna. Naimbag ta pinagkantada idi di pagkonkonstruksyonan na. Impusda iso nag-viral. Kahit apay saanan nga trabaho. Din sa mapan makikonstruksyon ay. Diyak mo ununaan na mo ti mapan makisinsinnarak ngam ti mapan nagtrabaho. Ay kat bagbagam to Ibagam nga igard na tagtrabaho tapno makaurnaw iti pangasawa ng tao. Inkay gatang ti bagas kam si Dan tayo nanang. Makitsenda kayo, taal daw ti tsenda ita. Nay, nangalaam iti kwarta manak ko. Inted tay fans ko. Maayatan da ngamin una iti panagkankantak. Anya? Gatangan nyo amin na masapsapol diti balay. Umanay mo't siguro daytan. Sobra pa'y kit di daytoy Ngam, apay, di ka manan sumrak iti trabahom ita. Saan na? Masadot akong nagtrabaho. Nagrigat kag construction. Sana bali, tadamot fans ko amang mangtod iti kwartak. Di ka mang namnama iti ititadakan ka, anak ko. Tanarigat no mairwam ti bagim iti kasta. May mayat matlaang agtrabaho kalatta, anak ko. Saan na? Bambanugak lati bagbagik. Agkanta akit di ngagkanta tapno umadupay ti fans ko.
ket umadumot ti mangted iti kwarta kanyak. Esos, umawagan ti may sang agchat-chat kanyak. Hello, madam. Hello, Beltran. Mabalin ka di nga awisan ka inton bigat? Agkita ta iti plaza, tapagam-amon ta. Kayat ka ngamin makita iti personal. Ha? Ay, ket una. Awan kwartak, madam. Pasensya nakurapayak lang amin. Di mo problemain dayta. Tasyak ti makamu, Beltran. Basta agsarak tawan. Ha? Ay, wala. Ariglado, Madam Joyce. Mangan ka laang, Beltran. Di ka agbabain. Agyamanak, madam. Di nakman awawagan iti madam. Si kakit di man. Joyce ko namlatan kanya. Among Beltran, singar matlaang tinagbalin nga ex ko. Ha? Kasta ka de? Witness ko ngamin at talaga ti kumakanta. Naglaka ak amain in love iti singer. Ha? Ewan, di mat ko na nga awan pa'y nobyam? Ha? Awan pa ya talaga, Joyce. Ewan, alaom da ito eh. Naimbagla ang pangallowance mo. Di mat ko na nga istambay ka ita. Wan nga ron. Diya akong simra ka di construction. Busy akmat nga minan nga kankanta. No, adda ka sa pulam. Di ka kumaagbain amang ibaga kanya, kwan. Kasi dadaanak amang tad iti kwarta kan ka. Agkasarta ko man, Beltran. Namin adun nga da napasama kiti nagbautan ta. Saan kumapay nga itanoy, mi? Saan pa kaya nakasagana? No, siyak, nakasagana akon. Nusyak, saan pa ya? Pampanunutot nga min ti inak. Ado ti an na yun na iti bagina. Kat, saan ta matabaybayan ti inam nga uri agasawa tanto? Basta saan pa nga agkasar. Di ta ko maagganat. Adan samat nobya jay anak mau ka ba, guys? Adamat nakita akakuy-kuyog na di kalman abalasang. Kuna namat afans na kanulaang dayjay. Fans na lang ang magkibkibin da. Kuna namat akas jay kanuti kinadungo dagi jay afans na kabagis. Adu ti kakuy-kuyog na afans na. Agkakanat a babae. Kunak nga rod amang pilin iti armen na kadagi jay. Ngem kuna namat nga aguray pay. Sapay kumata siyakla ang tinobyang Beltran. Sapay kumata di naktulukwan. Si kakit di Amangan no isukat naktaw. Tani, nakurapayak lang. Saan ko abas ta iruk matibagikan ka, nukas ta ti aramita. May mayat ko mga no nagkasartan. Ang urnungak pa, Joyce. Jakmat kayat asikat ang gastos para iti panagkasarta. Okay nga Rod. Sikat ti makaam mo, Beltran, honey. Mayat gayam ti adu ti fans na nanang. Adu ti mangtod iti kwartakin ka. Ibagam mantag paiso kanyak Beltran. Fans mo laang dagi jay wano nobyam. Fans ko lang nanang. Kat sa nakalalailo kayo iti tunggal maysa. Sabali tay agnagan iti noyme. Sabali pay tay Joyce. Dakkel ti panagkurso nata da kanyak. Ngam awan kayat ko kanakwana. Bagbagayak la ina, takababain mo. Kanayon da kait kan iti kwartak. Ay nanak ko, di ka lagbain iti kastangar aramidam. Nagbalin kan asado. Manipod adamang mangtad iti kwartaken ka, anak ko. Saan anasaya at ti kasta? Agtrabaho ka, tapno adamot kwartam. Saan nga rudo na masapol, nanang? Aywan, kasangay ko inton Sabado. At namang sponsor iti birthday. Ang saan na dito balay iti pagbirtyak? Iti may sakano a restaurant. Anya? Isong agsagana kayo, ta mapantay to nanang. Kakaiso na nga damang sponsor iti kasangay kaw. Honey, yam amunak magkadagiti gagayam mo Iba nga masyak tinobyam. Noemi, di mo kumaya si dagtirupa, may tirupa.
Apay, ibain naksamot. Kwa, Beltran, sweetheart. Happy birthday, manan. Apay nga nagkamtinobyok. Anya nobyo nga bagbagamat? Kat no siyak ti akin nobyo kin ni Beltran. Joyce, Noemi, husto ka man. Di kay agapan dito pangasiyo. Beltran, anya ti kayo tasawan da ito Pudno ka di ti bagbaga da ita babae. Kwa, Di ka agbalin nga agraraman, si ka babae. Taamangan no anya pa iti maaramid ko kan ka. pangaasiyo, ipagpagapuyo ko may tikasangay ko. Iba inandak ko mamit, di kay agapa. No di kay agsardeng, nasasayat la pumanaw akong. Nay, apay nga agim impake ka, Beltran. Papanam, ken apay, nalpasan ay ti program iti restaurant ang nakaangayan ti kasangay mau. Imanawak ijayan ta, agaapa damutan. Pumanawak pa lang, tayo nakaagsapol iti pagtrabaho ki sa bali a syudad. Anya, apay ngay akala at ti ipapanaw mo. Diyak kayat nariribo ka biyag nanang. Kayat ko tinaulima ka panagbiag. Di ibagbagati ayan ko ha. Tanag-deactivate ak iti FB. Bukod mo ti basit ako sinaken si arditi kwarto nga abangam, adeng. Ang yaman ak ma'am. Ada ka di down payment? Ay, adaang, tangay ko nam akurang ti kwartam. Sige, uray sa anon. Ha? Uy, ang yaman ak madam. Anya trabaho itayan? Awan ma'am. Agbiro kak pa lang. Sige nga, Rod. Panawan ka pa niya. Tayo nakagluto iti naimas asidaan. Hello! Umay kapadigwan iti sidaan, Beltran. Ha? Ay, ang yaman ak ma'am. Awanan yaman na. Ay, huwag gayam. Balo akon. Ha? Balong agberbero kitag balina. Katakunay-nay na. Ha? Ay, Di mat ko na maabaro ka. well, madam. Apay, di mo kayat ti balaw. Ubingak pa'y mo't. Adun to pa'y ti mangibagbaga aportis ko lang ka no. Nga oray sinyo akon. Dakkel ti balay ko apapaabangak, Beltran. Oray saan kang agtrabaho. Mabalain, tadakkel ti malalak nga abang ditoy. Adapay sa bala papaabangak ka. No kayat mo ipasyar kantaw. Nagdakkel mo't ngagpaiso ti may sapay abalay apapaabangam, ma'am. Wen nangina ti abang ditoy, ta dadakkel nga apartment ta gitoy. Kan adapay transient ko iti bangir a barangay. Ha? Nagadumot ti papaabangamon, ma'am. Wen problema nga rod no. Asinon to ti pangipatawidak tawam mo anak ko. Iso ano kaya na? Si kantaw ti mang tawid kadagitawi. Sapay jakon agpahaot dito'y lubong. Ngamin adan nadagsen asakit ko. Ha? Anyat sakit mo? Ay, ada cancer ko. Kahit saan ka nun ang maagasan. Urayak laangan, ti patay ko. Anya? Agawid ka anak ko, tasangwam dagiti nobyam ditoy. Agkarasubli da dito'y balay. Ibagayaw ta ng asawa ko nanang. Anya, At da bakit anobyak dito syudad? Baknang abakit. Iso tipilyo, ta adayo anabak, baknang nagita falso. anya, ay tila sasawambot. Kan sana bale, ta mabalo ak tumatla adagos nanang. Anya, taapay mo. Adda na dagsa na sakit na. Kat adda kanon taning tibiyag na. Iso ano mabalo ak, sakto timang tawid iti kinabaknang na. Anya, ay sus, di ka agdardara sudos ng agdesisyon anak ko. Agpanunot ka kumaan na imbag. Nay, adda nagsardeng anapintas alugan iti sangaw, darling. Ha? Ay sus! Addadan! Ay kunak no sanda matuloy nga gawid! Ay umay ka Beltran! Aglambang ka pailaang wine! Ha? Isilid ko ti paglambangam! Ni, apay apaglambangan nak. Belinda, ada
Belinda kami. Ay, Belinda? yes, sir! Wan, umayan, sir! Mabit lang! Sino na dyan, Belinda? Basta sumrag ka ni Tisilibta. Darasang! Talaga sukir ka, Belinda. Kunak no nagnakam kan. Ngam saan pa'y matlagayam. Nang iyawid ka na tagayam iti lalaki diti balay ko. Ay, kuwa, sir. Sorry, sana na maulit. Last night to yan. Ala, inkagimpakin. Tasukatan kan a caretaker ko. Hindi na kumamatikatan, sir. Maasi kayo kanyak. Belinda, anya ti kaya tasaon na ito? Ay, Ala, lalaki. Tulungam nga gimpakit anubiam tapumanaw kayon diti balay ko. Inulbudan nak, Belinda. Kunam asikat ti landlady dito, ng caretaker kalagayam. sorry, Beltran. Ulbud kamat gayam abakbakitan. Sorry ka din, Agawid ti ijay probinsya mi tada talon ko ijay. Nalawat ti talon ko. Saanan? Ulbud kan tumutlang. Awanan ti patsek ni bagbagam. Isungag sinatan. Beltran, maasi ka kumamot kanya ka. Di nakpanawan. Nailawantan. Ang mga nagsikugak. Ag binulan akpay ngamin. Agtal na ka. Di mo mayalis ti alipuspos ko. Pare, naimbag tanagawid ka. Kumusta kan? Ang paya di kang pulos makontak. Nag-deactivate ak, Jobong. Sumat na gaya ma. Kan sigurado nga rod. At di mo amuti naramid dagi jay duwang nga ex mo. Apay? Impus da kay TFB. Kat nagalas timbagbaga day jay. Nagado ti bashers mo pare. Anya? So ano siyak ti sika? Kasaritam dagi jay ex mo. Ta idilit da ti impus da. Takababayin kan. Anya? No kasta, naital umanan ti posisyon ni Diana ije trabaho na kabagis insa. Wen kabagis dalen. Nagsarunuda nga agkabsat na italo iti trabaho na. Ay na, maragsa ka na para kadagiti kakaanak at kabagais. Nagsisingpred nga men. Puli tayo ngamin tinasisingpet kabagis. Ay, sa bagay matkit di agpaiso takunam kabagais. Kat ninatungay nga anak mo kabagis. Kumusta matin ti trabaho na? Ay kat nasaya at latamat Inikan ni bus na itilugan na. Tanasingpet ka nung ngamin kadakwada. Ay, agasam man. Anya alugan ngay. Branyaw. Saan? Daan alugan. Daan pa'y amodelo. Ang mayat pa'y mayat. Isuwati usaran na ama pa nagtrabaho no kwa. Nabayag mutin ni nato iti pagpapayan na kas family driver anya. Una, nagagat mo ngamin ni nataw. Kan talaga na singpat. Isu akay kayat dagiti amo na. Kaspet laka dagiti anak mo Nagsisingpet da. Awan apulos bisyo da. Tila nagdumaan da. Awan na'y lepas ni nato a kursaw. Idinto tadagiti anak mo kat di adal da. Sana bali ta napintas di trabaho na. Kanayon ti outing da kadagiti amo na. Kanayon da ngagpasyar ka. Makitkitak itipos ni nataw. Una. May laklak no kasday ngagpasyar dagiti amo na. Ta-driver daket nga raud ka ba guys? Ipagdalan. Adanin natong anak mo. Ay, ada ije kusina manay. Aglut-luto iti pangrabian may. Apay kaday? Mabalin ti sumray. Kada ko may bagak iti anak mo. Ay ala, sumrek ka manay. Pasensya kayo nang Kyle. Diyan makasurot, iti pangaw-awisan nyo kanya. Tamay. Di mo kaya makasirbat iti balasan.
Hay, nagano ti babalasang ijay. Tapno makaasawa kan. Ay, sos. Ano pa ti arak ijay ah. Libre ti mainom ijay nataw. Diya magin inom, Uncle. Ay, sos. Lumakay ka na baraw. Agam di ka pa'y nakatimtim ti arak. Ewan na. Di mo mapadasan ti imnas ti panagbiag no kasta. Indaki din. Ala, mapangkailatan, Uncle. Diya nga ron, umay. Uyudan ka no di ka umay. Ay na, bayaw manay. Di mo ko mapilitan ti anak ko, no di na kayat. Saan nga min nga gininom ti ka anakam? Di mo tultuladen dahil di tatang mo akapsar ka. Na-enjoy na ti Biag dahil jay. Tanapadas na kami nabisaw. Ang musika, ho. Grabe mo ti kinasingpad na. Ang mga ngamin itden na nasaya dagiti bisyo, Uncle. Kasi to'y ka anak ang ipagdaling. Di naman nanam ti imnas ti Biag. Nasingpad lao na eh. Awan na. Mabit ka, matay no kasta. Ay na, tila ibagbagam manan. Mapangkakidain. Tauray anyat aramidam. Di mon tumaawis ti anak ko ama panagbisyaw. Tanasing petoy ka anak ka manay. Ay na, naimbag ta nakita kakabagis dalin. Nibayaw mo amaning. Intaray da kano'y di ospital. Ah, apay kanungay. Naananaw. Ay na, nagmotor na bartek na disgrasya. Kanabtak sa kano'y mogeng na. Anya? Ay sus, kumusta ka nun nga iti kasasaad na? Diyak mo atapon da 50-50 ti Biag na. Tagrabe ka no, tinapagtag na. Anya? Ay una yan day jay amaning. Dilagnak nakam. Nadisgrasya man iden gapo iti motor, gapo iti bartek na. Wen nga rod Ay na, sapay la kumatag Biag pay mo. Kumusta kan bayaw? Kunak numatay akong ipag. Inbag ta nakalasa takpay. Apay nga na nagmotor ka na bartek. Awan pa kay naigan ti arak iti panagmotor ko. Talaga di a disgrasya. Ay na, di mon ikalintegan ti panagbartek mo. Taday ta ti numero 1 arasawn no apay ana disgrasya ka. Saan? Basol jay motor. Dadadaal na. Nawanan iti prenaw. Iso na doong parak. Ay, Ijam nga minan ti agbartek, bayaw manay. Di mo ko masayangan ti Biag mau gapula ang iti dayta. Agyaman na concern ka kanyak ipag. Agam ulitag. Awan basol ti arak. Basol jay motor. Papanan nyo, Nanang? Inak makilamay anak ko. Apay asino natay? Ni tatam nga iskaw. Natay magaya man idikalman. Ay, no kasta, di na nalasatan di sakit na? Huwag nga rod kaasimag. Sapay ubing bayda ijay. Takasin senyor na lang idinapan abulan. Huwag nga rod, Nanang. Nagsimpo da di akalugaran tayang. Manipod ubingat. Ik-kanak iti mulan na aprotas iti arubayan da. Aging galim makay ka na parabolat ta. Ay talaga nasingpet day jay anak ko. Awan pulos makunakken kwa na. Managtulong iti pada na tao. Ay, naadaan matpi man iti sakit nga isumet ti impatay na. Ay, urahin da nga ta umaya makilamay. Agpuli sa labi ay. May kayo magayam. Nakilamay kayo magayam ipagdalin. Ha? Ay, sos. Kaimimbag mo pala ang nabartek ka manan, manay. Sana ka nabartak. Nakainumak lang. Sa nga gasot mo makidipag. Tayo nakitaya. Barang makatsamba. Ay na, iparit dati sugal dito'y lamayan. Kaya nga iparit. Itulog na.
Jay mismo nga kimbala iti nangirwar iti baraha. Anya? Ay na, agawid ka kitden taing ka maturog. Ay na, tanggadam pa'y matdagita sugat mo agas ka pa'y laan saan? Sana ni Pag. Naibusin. Iso mabalin manaw. Ay nakabagis. Kay tabtabon laang day di paris ko ngam adaman na tayo nakalugaran tayo. Sino man ang kabagays? Jay nasingpot atano dito barangay tayo. Ni Ruding. Anya, apay kanungayan na tay. Naatake ka numat. High blood ka nung ngamin. Kastaya? Ala, sapay nasingpot day dya atanawd. Nagagat nga agriskyaw no ada aberya dito barangay tayaw. Narespeto pa'y day dya abaraw. Wen nga rod Adumutan na itultulong na kada kami day dya atanod. Adapay kit di utang ko kang kwana Isu nga inak to bayadan kan ni baka na. Inta makipalot ka anakan. Ha? Di makisugsugal lang kay. Padasan ka day. Uray maminsan lang. Kita no ulit-ulitan. Ay sos! Mayat ka nang runado mga baka ka anakan. Saan nang kay? Manjak? Ay nasingput ka launay nataw. Maditikas na. Apay, kaya't mo timatay adagaos. Ha? Paliiwam dagiti matmatay dito lugar tayo. Puro na sisingput dagiti matay. Kita ba? Nagsasaruno dagiti natay dito lugar tayo. Adaya nadamag mo abarumbado anatay. Kaawang paymay. Kyle? Iso anarigrigat amatay dagiti masamang damaw. Iso adi kag singsing pa. Mabiit ka matay nukas ta. Insan, ada ni Auntie Dalen. Ada mo insan? Apay? Anya masapol mo ngay kanina na. Ay, sumra ka. Agyaman na insan. Apay ngay tagsay ka matay. Umay ko kumay baga ka ni Auntie. Kanoray si kamatan Umay ko kumay baga. Nga ada na duktalan dagiti doktora sakit ko. Anya? Apay anya sakit mo insan? Ada kanser ko kat adan taning ti Biag ko insan. Anya? Diyak pa'y lamaklon day ti anamwa kasinsin. Iso amay si stresak. Kaya't ko ayam kas ti sakit ti barukong ko. Matyam mo ka madingay naramit ko iti padak ka tao. Ngam no apya na pasamak ti kastoy kanyak. Diyak matukod da panunutan insan. Intaray da ka naman ang dya ospital dya kasinsin mo anak kaw. Kimaro ka no tirikrik naan na. Ay, kasi mo da dya kasingsingaw. Sapay iso ti kasingputan nga anak ni Auntie Insa. Ay, nasingput da maki di amay. Ngam ni Insan Georgia ti kasisingputan para kanya. Ay, nanang, di kay makadlaw. Apay. No asino pa'y dagiti nasisingput ka iso da mo ti matay. Ha? Iso huston sa mo, di ko na ni Uncle Manay. Anarigat amatay, dagatay dakis ti ramid na. Ay na. Ay ran-ran nala siguro Saman! Ada punto ni Uncle, iti kanayon na ngay baga kanya. Kita nyo, ni Uncle Manay. Nagdakis ti ugali na. Mamartay, sugadar, nagtatakaw pa'y. Namin anon ana disgrasya. Ibagbagada pa'y 50-50 ti biyagnan. Yung nagbiag mo ilata. Iso mamati aksan ka ni Uncle ka. Ha? Anyat kayat mo asawan? Madin sa tinasing po unay nanang. Tama biit amatay. Anya? Ay, tila sa asawam. Kasjay laang ti kuna ni Uncle mo tapno ada kadwa na nga agbisyaw. Di na ka ngamin maalukoy nga agbisyaw. Iso atila ibagbagana. Pat-pat day dyan nga Uncle mo. Di na amaw ti ibagbagana day jay. Napay mo gaya maninsan mo Georgia nataw. Ay, ngardang kay.
Di na nalasatan ti sakit na. Kasi may, nagsingpo day nga insang kaw. Iso ti close ko akasinsin kaw, akaanakan ni nanang. May sama na napamanagnig na itanataw. Nasingpit man ang ginatay. Ah, Isosi ka, agpanunot ka, ta nasapa pa tiyamain. Agpalpaliw ka. ha? Apa inya kaya mo sa uwangay? Inya kumabaliwak ang kal? Baliwang tao galaim. Di ka unay agbalin ang nasingpit. Agpakawala ka mo tayo ka anakan. Kita anak. Namid adon ang nadisgrasya. Nagbalin pa yan a critical ti Biag ko. Agam, si Biag lata. Ha? Kita dyan may sa kalugaran tayaw. Naguyag. Hindi kwan, naggurigor. Pagabuanta na tayain. Nasingpit man ang dayjay. Iso ama di tag sing-singpit na to. Agwul-wul ka kiday. Ay, naman minsan, adama agpaiso punto yung kal. Tapod no dagiti bagbagayaw, pasig anasingpit dagiti matay. Patsyang nakunak to ka. Iso ano kaya't mo, nga umatindog ti Biag mo. Ay tuladen hap. Sumurot ka kanya, tayo takidag happy-happy. Bayam nga ibagada barumbado ta. Tinapatag, umatindog ti Biag ta kanakan. Papanam katrabeen anak kaw. Ay, ikwa, ingkam makisala nanang. Kadwa niyang kalmanahing. Anya, ay, nay kita Di ka unay makikuy-kuyog iti dayjay nga ulitag mau, ta isungsong na ka iti dakas dayjay. Pagbigyak, takanayon na nga awisin no kas nga napapanan na. Kanayon kumapaayang. Italaang dayta Tanay, adapay trabahong inton bigat anak kaw. Agawid ka adagaws. Yag mo amin na kwartam nataw, tapangabakin ta. Ay, Hawanan Intag ko aming kingkan. Naipaabak amin na kwartakaw. Adya! Ay, sayang. Apay, awan kwartam iji bangko aya, ta inta mangirwar. Jak inala, tiitiin ko angkal. Ada iji balay. Sige, inton bigat nga rudan. Agsublitan to ditaw. Inta pa'y kidiag siya. Ah, pangalantang iti pagsyat ta. At asukik a pag-iinuman. Mabalin ta ti umutang ijay. Utangan ta, ti inuman ta. Nato, agreeing ka, aldawan. Uy, Nato, Apay ayan nanang. aldawan. Apay di ka mapanag trabaho itaya. Aglangan na, tanasakit tiulaw. Kung makatultulong ha. Ay na, kasano ayakit parbangon na idisimbangpet ka. Napnapanan yu ka ni uncle mo aya. Kaya ko pa'y timaturong nanang. Panawan da dito eh. Di kan simsimrek iti trabaho manak kaw. Kanayon kan amarabian nga agawain. Pasaray mabartag ka pa yan. Damag ko makisugsugal ka kanaon. Apay ay apakibyangan nyo aming aramidag. Kaysa anak mga ubingay. At danakam ka. Nagbaliwan ti ugalim anak ko. Saan kan akas iti sigaw? Apay ngay. Maday tinasing unay. Tamabiit amatay. Ni uncle mo nga men, ti kanayon akadwam, iso akaran kan iti ugali na. At dangarod punto ni uncle. Apay kaya iyo ay amataya kadagaws. Saan Apay kumangay. Nukas tangarad. Bay andak iti kaya kong aramiday. Bayan nyo agbali na kabarumbadaw. Tanong na sing petak unay ka. Siguradaw. Mataya kadagaws. Nato, agring ka. Nato! Abay ayan kal. Kubangon ka dita, tada papananta. Naparte ka. Diyak makarwar. Iturog ko bay. Pilitom ti bagima. Mamunawan kanta no madamdama. Tada papananta. Sa dinaw ka. Sumurot ta kadag iti barkada kay plaza. Mapandag lakaw iti maiparit nga agas. Dakkel ti mabingay tan sumurot ta kadakwada. Nga lang. Sumaruno agtawang kal.
Bumangon ka. Tagkuyog ta na mapaan. Ay na, di mo pilitan no di nakabailan manay. Anya kamatan, kit-kitam amat maturog takaan na kam ngam pilitam arumwar. Kin maysa, nabartag, di nakabailan ti bagina. Nalabas nga men ti pampamayam dito anak mo dalin. Pagbalin ang makaslaubeng, kadami na kamnan. Agawid ka kit den, di mo amo ti lawlaw at manay. Inakaram iti bisyo ti anak kau. Nagbalinan nga gapukin ka. Insungsung mau. Ala nato, nadamag mon? Tiyan niya, July. Ni uncle mo amaneng. Tiniliw dagiti pulis. Naglako ka nung amin iti may parit nga agas. Anya? Ay, lakas na. Ay, naimbagla nga yung tanaparte ka, iti kalman. Tataw, kanakan, ipagdalain, awanan. Dakon makaruan dito pagbaludan. Kasanupay itangay. Ala, aganos ka abayaw. Takas tati pinilim agasat mau. Bababawi ka simpurot ka na iti kakaduan. Narigrigan gayam ti mabalaw ng ti matay. Ay, kayat kong ti matay. Ng ti mabalaw naging gatong palbiag kao. Ay, jak kayat di tao. Pagpampanunutam tinapagtang ni uncle mo anak ko. No di mo kaya ti may tulad kan kuana. Agbalbaliw kan. Isublem ti sigod a kinasingpet mau. Wala nang. Nakaamiris ka? Kahit suray, no tinumpal ko, nagitimbagbagan niyang kalmanay. Tanda niya ako na isagmak gapo kang kuana. Nasaya at mat no mapanunot mo dayta. Talaga nga inlisi na katiapo iti mabalin mo apakay sagmakan. Wala nang. Isodyak kayatin tagbisyo. Agsublia manan iti trabaho. Agsingsing po itak manay. Nay, mayat mati kakatawam dita cellphone mo kaanakan. Uncle, na kayo magayam. Pagliwliwan nga ron tiyagbuya ti social media. Itay kapay nga raw nga ay ayaban. Ang di nakmet mangmangag. Nagapan niyo, uncle. Napan ko man kinita nagtimulak anatag. Dandani nga minin kag amaapay. Nas kanabantayak ta mga nuuna andak. Sapay nakitak dagiti kaabay ko abangkag ket adon ti nagpurusan da iti nateng ijay. Madlaw a binuras ti saan nga kinkukwa. Ay, nasken nga raw dabantayan nyo tay mulayo, uncle. Amang naawan mabati kada kayo no takawan da. Wen nga raw. Ay, dumawatak man iti nalamiis a nanumyaw baraw. Mawawak una yan. O sige, uncle. Mabit lang nga raw, tayalaan kayo. Ayan nga mintay cellphone mo aginatang ta, uncle. Adamat ko mapagliwliwaan nyo ano kasto nga awan kukuan nyo. Ada ijadyo rabaks kao. Jakmat kabisado ti kun kuditek ijay. Iso nga agradradyo aklatan ano kasto'y akagap-gapo kay bangkag. Di mat insuro kayo no kasano yung ausarin. Wenag, yung pasigmut ang nagsisikse ti makitak no kwa. Kaslapay kat agbasol ti matak. Inton kwan, tila mapinpindot kaon. Ay na, iso siguro ang nagbaak kayo at mabuteng kayon sa iti balasang. Iso nga rod nga inyalaan kayo iti cellphone. Bareng kunak no makabirok kayo iti maasawa yo. Puro-puri na ramat nagiti friends ko ijay ipbay. Pasaray English dak. Jakmat amot isong-song batkaw. Ado ti babalasa nga in-add friend ko dito lugar tayo, uncle. Agpili kalangan kada ko ada. Awan samot ti mayat. Addan tulata ka di. Aywan,
At sarakag at chatmate ko inton Domingo, Uncle. No kayat yo, sumurot kayo kanya. Anya nga'y taramida kijay. Kasto na, Uncle. Paliiwan ta nga umuna. No napintas, siyak ti sumangaw. Ngam no nalaad, da kayo ti sumangaw, Uncle. Anya? Ay, tila aramidam. Ipaspasubo na kasamot kaanakan. Saan, Uncle? Siyak ti makamo ka na kayo. Basta sumurot kayo niya. Alawanan. Barang makasawan tumot da taon. Oray nalaad ni tan talakayak mutan. Ikidumakon Sika Martin, saan man atila isursurom kini ulitag mo? Awan madakas nga isursurok, nanang. Kan may sa tultulungak laeng. Takayat nakanumot ti makaasawa. Narigat mo't ngagpayso, naglaklakay latan ngagmay sa. Sayang arag itinalawa abangkag na, no awan pangipatawidan na. Ngam kasanon no pagkwartaan dalaan. Di kay agdanag nanang. Tadyak mo't baybay an, Uncle. Martin ka anakan. Anda akaon. Nakapulis ka ka rin. Oh, adatan ni Uncle nanang. Nay, bantayam ni uncle mo Saan atila ipaparamid mo? Wala nanang. Kaya't ko ang makaaliwaksay mo't basay. Saan lang ay gibangkag ti ayuyang na. Pagpasyarin tayo mo't kasanungay ang makasirpat ti balasang no kasta. Uncle, umunag kayo pa ya. Nakapulis ka, Martin. Apay mo takasta tilang, Amberto. Right. Apay kaday ipag. Kas kamulan na ipatakdira bang kayon. Nagpuraw unay tarupam. Apay, nagpulbos ka. Nasubra sabot nga agpayso ti pulbos kaon. Ay na, kisay ang basit. Napuskul unay tapulbos mo. Samo pa'y laim patakder dahi tabuok mo. Ay na, naggrabe mo dahi tabang banglumon. Aglalaok tangot mo, Berto. Bangbang lukas ka na pumada. Adla nga minsaraken may ijay sentro ipag. Iso anas ken amayat ti purmak. Ay sos, ang mga numapabot ngan ti balasang itikasta nga itsura ang bayaw. Tila sasawan niyo mo't nanang. Nagmayat to pa'y ti purma ni Uncle. Ay, uy nga raw. Kakaiso na amay suot kon tay puraw apulok. Mano ataw na nakadulin. Ita, mausal ko manan. Nagalas mo't gayam, Uncle. Nagpintas mo iti profile picture na. Nan, kita man taladawan na dita cellphone mo. At man Nay, huwag nga agpaisaw. Nagadayo mo't tilangana. Nagkinis ti rupa na dito'y ladawan. Ngam iti personal. Kas na namurang mat. Nanay, kumanitan iti aglawlaw. Da kayon ti sumangukin ko na, Uncle. Ay, manjak, saanan? Kunak man no makaas-asawa kayon. Ay, saan pa'y gayam? Saan pa'y nga ita? Mangkita tayo ti sa balay. Uncle, nakita na tan. Umasidag ka na tan. Di ta kayon, makaamu kayon kin kwa na. Martay, di nakibati dito orayin lak. Kat, kumusta ti panagpasyaryo, Martin? Anya ngay Berto, ang damo laang nabirukan nyo ang maasawam. Kaslan alpay mo dagita abagay o ang nagawid. Na-scam kami na lang. Kunak no beauty queen. Filter na gayam diladawan na. Ay na, di kay pay lang amin agarom kadagiti babalasang dito'y ayan tayo. Adomot tinapipintas dito'y, naggagagat da pay. Ni Leticia, madlaw nga agkursunada day jay ka, Martin. Diyak kayat tibalo na lang. Ni may lang arog. Diyak kayat da jay. Nagdayag kan nagbakad. Ang mga ibaltog to day jay no makaarami da kiti di na magustuhan. Kabutbutan. Napili ka ngamin unay, Martin. Kahit si Kangay Berto, mangpili ka na iti armam kadakwada. Kat no pinadas ko idi akinidayan ni Leticia.
ngam nagtadam ti kusilap na kanyak. No di nakayat, nakarkaro pa'y ajak kayat feeling mo't na dya abalaw. Ay, napili kayon tumo ngamin nga agulitag. Inton kuan makapili kayo iti kuggangi. Uncle, kayat ko ti sumurot manan kanyak ang makisinarak iti chatmate ko. Masigurado ko na napintas na dyan. Napintas gayam di si kalaangan ti mapan. Umapalaklaang no ginusto kayo Kayat ko ngaming ti makasigurado, Uncle. Iso aka sa pulak ti back up. Manjakaw. Nanyaman dyan ang agkaon. Apay, di ka pailan na didigra iti damo apan nakisinarak yaw. Sa baliitan na nang, marikriknak. Amangan no, soulmate ko na dyan. Sapay iramraman mo ta ulitag mo, Martin. Para salungarod ni Uncle. No jak kayat, saluan ni Uncle. Oh, saan ka di, Uncle? Sa mapantanya. Kuyugan nak manay. Alahunan. Nga maudi na ituyin Jakon kayat inton sumarunaw. Ayos lang mo't kanya na uray jakon makaasawa. Awan pa'y tay kasinarak maw. Sapsapulik nga rod, Uncle. Puraw ka no ablaws ti suot na. Kat no nagadumay ti nakapuraw. Ha? Dahil samot, Uncle. Makita yu kadi tay babae anak katakder ija banda. Ang di namat kaingingas tay aday ti profile na. Na-scam tan samot manan, Uncle. Uwan ngagpaisaw. Nagandayaw ti langan ay timpakitam a picture kanyak. Nakapimpintas tiladawan na dita cellphone mo. Iso nga tada dya, Uncle. Unsamag. Hanggang nay. Di nakipaspasubaw, Martin. Umuna ako nga gawin, Uncle. Sumaruno kayong taon. Martin, uray na ka! Martin! Nay. Adabot gayam kadua dyan nakapuraw itay. Katpuraw tibado da adwa. Ay. Asino nga'y kadagita ti saraken ko majay ka anakak. Asit gakman ida tagdamagak. Excuse me, asino kadi kada kayaw ti agnagan iti Milo day? Siyak tata, apay ka di. Nagpintasan na iti ababae. Kwa adeng. Ibagak paiso Wine, siyak ti ulitag ni Martin. Di mo chatmate mo ni Martin. Ay umuwan tata. Ngampimanaw mat kan. Nakita kita yun. Ngampimanaw mat. Ibagak paiso Ngamsapay ko mata saan na masaksakitan to'y kadwam adeng. Ngamain, nakita na to'y kadwam. Taawan kamot ngamin itay ditoy. Impagarup na nga iso ti chatmate na. Kat dinan sa nakurso na daan. Kasinsin ko to'y kadwa, tata. Red flag daytan insan. Naimbaglakit din ata na ilisi ka adago si tikas dya klase ti tao. Siya kon tagkidaw iti pasensya ka na kayaw. Siyak ti mababain gapo iti naramid ti kaanakak. Ay, sana da kayo ti rumbang agbain, tata. Day dya ka anakan nyo ti awan babain na. Pasensya kayaw mga adeng. Tata, mangantayo pa'y nung okay lang kada kayo. Ay, kababain samot. Umay kayo kit din, tata. Da kami ti mangilibre kada kayo. Langarod da kayo ti makaamaw mga adeng. Mayat sakit di tayo pinanawak at chatmate ko nga impasa kada kayo Uncle. Kwa. Ayos lang mag. Naimbagkit di at anasingpad. Inawis nakpay anangan. Inlibre nak. Ay, no kasta.
pasado kada kayo na dya klase ti babae. Ay, katuon latan Iso na lang, na sana kasigurado no kaya't nanto pa'y ti makisinarak kanyak. Nasingpad, ang di naksamot kursonada. Amangan no agingga kamila iti friends. Inad mo ko man ay ti FB, tapno da kayon ti agchatmate. Iso ka no, ti mangiad kanyak. Anya, sigurado kayo ni ti dadya, uncle. When ano adda pan nakaikarikan ko no ngay ikidawon nang agkita kayo. Mapan kayo? Ay kat mapanak Angam nay. Di kan sumursurot kanyak taamangan no agawom kanyak kaanakan. Pulos uncle, jak pagan ano rajay. Kukayo lang. Jak kursonada. Awan sumgar adut-dut ko kenkwana. Sigurado ka. Uwan uncle. Ipabusoy kon ka na kayo. Barang makaasawa kayon. Saan mo't na napintas? Lumabas akpay ka anakan. Nay, itugtugot mun samot akanayo na ni Jibangkag na ita cellphone nyo, uncle. Talagang sa seryoso kayo tidadya at chatmate nyo Ay, wain ka anakan. Kid-kid daw nga raw nga agsarak kami kumamanay. Kaduaan kayo, no kaya tiyaw? Ay, saanan ka anakan? Jak kasapulan ti kadua. Nay, timurad kayon sana, no may papan iti babae. Wain, tajakon paluspusan na jay kaanakan. No aklunan nak na jay, ikasarkaw adagusan. Ay na, agyaman ak melody. Kunaklakid din ano din nakayat. Roberto. Uy, nagmayatan ti panangimbalikas mo itinagan ka. Kasla musika iti panagdingig ka. Nalagan nga mintiriknakan ka, Roberto. Kat naragsaka, no kasjay akachachat ka. Ininot mo ten amat-mat nagtiriknakan ka. Kaya't kan ngay kasar, Melody. Sigurado ka kadi? Nagbiitan. Di ka nga taagbabawi. Adda nga mintay pagsasao. Ababalwanak ka no, tada siding dito'y pagayusan tilwak. Saan ka kadi amabuteng amatay no bilang laang? Uray mataya kaon basta kalpasan ti honeymoon ta. Anya? Ang madamag kumanlaay. Anya ka na tinagusto ang kanyak. Kat adayo alaklakayak ng sika. Ay, kinapod nuna. Nauma akon iti kataubak akarelasyon. Ngamin, awan uray may saan ang seryoso kanya. Iso akayat ko mat apadasan ti addan edad na. Kitsi ka dayta. Kanadlaw ko ngamin anasingpot ka, Roberto. Ngumado ti mangibagbaga. At ikanusiding dito'y pagayusan tilwak, ti makagapon no apay asin sinaandak dagiti makarelasyon ko. Mabutong da ka no amatay. No siyak, awan kanyak dayta. Uray pa'y nga ta mapuno iti siding tarupam, awan problema kanyak. Saan nga umdas apakaupayak dayta? Agyaman na, Roberto. Sapay la ko mga rod, tadi kan tumauma kanya. Promise, Melody. Di kag dardaraso daw, Bertaw. Ang mga nupanawan na kantumula ang day tanubyam, taub-ubing nga adayong umsika, kasla anak mo. Bastag sagana kayaw ni Pag, ta mga sawa akaw ni Timabiay. Nabit pa'y matlaan na gayan ayat kayo, uncle. Ikasar mo adago sa'in. Jakon makauray ka anakan. Narigatayin. Ang mga numapukaw pa'y kanya. Talagang arod nga aladan yun uncle. Jakon paluspusan ka anakan. Kuyugan daktaw ta dumanon tayon. Uncle, adda tayo nito balay tinobya. Di mat isuday jay tay chatmate yaw. Apay ngay, adda mat ka-holding hands na alakay. Ay, saan aday ta tinobyak, Martin? Ha? Sino nga ron? Ni, adda kayo magkayaman, Roberto mahal. Ay,
Well, melody mahal. Kanuwak dagiti kakabagyak. Danunan na kan. Mabiit lang ang mahal. Parwaro kung dananang iti silad da. Uncle, isuday jay tinobya yung? Juan Martin, ni Melody at chatmate mo iday. Anya? Nagpintas mo't gayam. Kaslasaan mo't ngay so tayo nakita tayo iday. Talaga asabalay. Tadjay kasinsin na tinakitam iday ang nakaupayam. Anya? Uncle, apay nga di yung imbagbaga kanya kasabali di nakita ta iday. Ha? Di yun patuluyan ti mangikasar ka ni Melody, Uncle. Pangasayaw. Siyak ti chatmate ni Melody iday. Di nakamutlapagan ano tinubyak. Ta naupayan ang aming pinsan ken ka, Martin. Pasensya ka na. Ngam awan inlimod ko ken kuana. Imbagak ti rason no apay apimanaw ka iti daylingal daw. Iso asori at talaga kaanakan. Anya? Inagaw ni Uncle Berto kanyak na diya Melody nanang. Inatrasam nga rudeng. Rineject mo. Sa ita, kasta ti ibaga. Ti amok akat diya saan anapintas ti chatmate ko idi. Ngam kasinsin namot gayam na diya. Awanan ti maaramidam. Tanatulagan ti kasardakin ni Uncle mo. Umadanin ti kasarda. Nanang, ison-ison niya, nobyak. Ah, Naimbag nga orasyon. Nana. ay, ko, kasta mo't balasang ko. Ay, nadamot gaya mo nobya, manak ko. Oo, nanang. Danuman, Martin. Makain-inumak. Ni, yalaam iti danom tinobya, Martin. Marigatan sa nga agangas. Mabit lang, darling. Apay, nakaamamam iti nobya, Martin. Naamam mo kiti kasar ni Uncle Berto nanang. Nagustuak ta napintas. Natayag pa eh. Inaram ko aragaws kat sinong batang nakmat aragaws. Wen angam nagkutong mo tanak ko. Mayat kiti sexy. Ore ta bagbagay na ti kinakutong na. Napimpintas nga adayo tinobyak angam ti inasawa ni Uncle Berto. Taob di asawa na tinobyak nanang. Ag inanata pa'y Martin. Nabanog ako nga magmagna. Saan ta pala nakaad-ada yun? Nabanog ka adagosan. Maang-angsan ka pa yun. Irwar mo man, Jay. Nebulizer ko itabag ko, Martin. Nebulizer. Wen, kasapulak no. Kasyo nga marigatanak nga gangas. Hantan nga mapaniti. Papananta. Han kon nga. Kaya, agawitan. Ubanak nga agawid niya. Anya? Anggal. Dandanin samot kan aganak ti asawam. Dakulan ti tiyan na. Ay, uwan Nasken ayagawak tanay. Lakay da taon. Maring lang no kabalakpay ti pumutot iti lima. Akait si Kangay. Kumusta mo't tayo numiyam? Ikasar mo na. Kasano ngagkasar kami kat kanayon mo't ngagsakit. Awalagat kila at ngagkapsot. At dapay angkit na. Basit lapan nagnami, kamkamatin ng tayangas na. Anya? Kantay ornong ko akwarta pagkasarmi ko ma. Nakastos men, ta pinagpadoktor na. Inot na boss. Ha? Apay ngay. Nakadumat sakit na. Anemic pa isa ka na yun na maulaw. Isumot laan ako tong Uncle. Gastusam. Pagasam. Oray, tanapintas may. Marigatan kan tumanan na makasapolitikas kan kwa nakapintas no sinaam. Jak ammo ti sawag, Uncle. Ada ka pa ilaang mo dito'y balay, Martin. Di mo't itati irurwar ni Sonya ija ospital. Nairwarmin nanang. Kat ayan na ngay nga road. Intulod ko idan ija balay da itay.
Insubli ko ni Sonya kadagiti dadakkel na. Anya, apay ngay. Sinina akon. Awan maaramidan da, tasan kami mat na nagkasar. Kan oray ta, binayadak mat ti bil na iji ospital. Anya, Ipabaklay damot ngamin amin ng kanyak agastusan ni Sonya. Di kang pala nagkaskasar ngam na ganun tinabusbus kaw. wan angam sayang ni Sonya anak ko. Sapay nagpintas. Oray gayam iso ti kapintasan di ti lobo, no, managsaksakit mat. Awan mat lat serbina nanang. Ha, Agasam mo dayta. Tunggalag pasyar kami. Dayta lamang igam iti nebulizer ti aramidag. Oo. Yak kaya ti adda pasyente na nanang. daytang amin ket. Gapo iti kapipilim dayta anak ko. Gaputan na pintas, inaram mo at agaws. Adi mo pa'y am-amunay. Sa ita, basta sinaamlatan, ay kaasimat a ginubyam. Nagpasensya akmat kadakwada nanang. Mawatan dakmat siguro. Kit bayan niyo. Tainton sumarunaw. Saan lagan nga akin roar apasat ti kita ak iti babae nga armag. Tsak kayatan ti agdarasudos nanang.